Arkanor zominor maze añára Ruáingga ólor bútottun zetará leçari tuar, leçari faiyé né? Mato na? Kinna mato de manúic hoddún? Arkanot zetará leçari tuar already otóba tuaiyé, tará leçari faiyé né aijjó? No fa. Yar bade Arkanor maze añára ehón madarasa ókkol goríbolla, qala Allah, qala Rosulor awaz bulondu goríbolla saidde alem ulama faiyé né? Gorí faijjí né? No fari. Tin nombor or maze Arkanot zaiyóre sádin bábe feçe báte solafira goittó saádde ítara am sádaron manúic, tará yó gorí faijjé né? No fare. Allah dibo hoiyé né? No mato wa? Allah dibo hoiyé né? Cúde dibo hoiyé de náki takid gorí hoiyé? Dibo hoiyé. Dibo hoi baade yó añára no faidde haram nán ki? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, en kessú ummot ókkol, en kessú fati ókkol aiyónor zomana ekebare hásé óiye. Ze manúic ókkol aiyóre añár imandar ummot ókkolor uore taráre céc gorí felaibálla boniyóre ekzone arekzonoré ebábe dhakadhaki goríbou. Zendilla niki hána hoóinna dostorhánar mikká ekzone arekzonoré dhake. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Musolmanor jamaat ól, kafer ókkol, zetará Islamor ducmon ókkol asé, tará bóle musolman ókkolore furai felaibálla bóli ebábe dhakadhaki goríbou, zendilla niki dostorhánar maze hána redi gorédde óile ekzone arekzonore dhakadhaki gore hána fina furai felaibálla. Musolmanor jamaat ól, añára ehón gour fikir gorí saidde óile, Arkanor Ruáingga ókkol zetará asé, tarár uore óite 10 bosór age, endilla 8 bosór age, Arkanor maze endilla halot ókkol guzori giyé goi, añára risarc gorí saile faiyum. Dostorhánar hána céc goríbálla zeén niki ekzone arekzonoré dhakadhaki goré bái, endilla Arkanor maze hijrotor age Allah pak Porwardegar alom añárar sógor uore daháiye de, onora bekkúnottún zana asé. Tulatuli hoiyóre ze ekkán zaga asé Mondur hárir maze, Tulatulir báiyaindor bútottún ekzonottún report loi sailam. Tulatulir maze bóle musolmanor jamaat ól, Tulatuli hoódde zaga yíanor maze elakar manúic ókkol bekkúnore militeri zai baade, militeri ókkole hoódde bóle tuáñrar gór saik gora forer, fara saik gora forer bóli hoiyóre Tulatulir báiyain bekkúnore bóle sórom maze nelai gul gorí búa gorai railó. Militeri ókkole sinta gorí sailé kontrol gorí faribó né náki no faribó bái? 47 kessú hom accíl de ín furan goríbolla bóli hoi. Militeri ókkol kessú hom accíl de ín furan goríbolla bóli hoi. Bóli bazar nemrem maze krene goríyore militeri hom accíl de ún dhakiyore yar baade 47 hom accíl de ún furan goríyore Tulatulir báiyaindore dostorhánar hána céc gore fán brush fire goijjé né hoó sai. Goijjé né náki no gore? Musolmanor jamaat ól, Allar nobiye hoódde, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Ruáingga báiyaindor uore óite 8 bosór, 9 bosór age musolmanor jamaat ól endilla halot guzori giyé goi, Allar nobiye zeén hoiyé endilla. Dostorhánar hána céc gore fán céc goijjé de añára bekkúne zani. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor bútottún ekzon tíaiyore hoódde, يا رسول الله. قيل يا رسول الله، ومن قلة نحن يومئذ؟ Ya Rosulallah, dostorhánar hána céc gore fán céc goríbo hoiló de, musolman ókkolore engorí mariyóre céc goríbo hoódde, añára manúic hom ónor harone, añárar afrad hom óibo de tolla, añárar sodosso, añárar fati hom óibo de tolla céc goríbo de holla. Añára manúic hom ónor harone tarár loiyóre kontrol gorí no faijjum de falla. En hoiyé Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde. Ó sáhaba keram ókkol, tuáñra en mone no goríyo, e cómot maze manúic hom óibo hoódde yián noó. Musolman ókkolore brush fire goríbo de, dostorhánar hána céc gore, fan céc goríbo hoódde e cómot maze musolman ókkol hom ónor harone maribo de noó. Allar nobiye formadde, "Bal antum kathirun", bolki tuáñra e thaimot maze musolman ókkol beci óiba. "Bal antum kathirun", bolki tuáñra manúic beci óiba. Ehón uggwá mone mone sual, "Ya Rosulallah, manúic hom óiyore zodi fiça háitam buli monore buzái faritam, añára zodi manúic bec óidde óile, abar kuffar ókkole dostorhánar hána céc gore, fan céc goríbo hoódde óile, hotágan buzá no zar, manúic hom óiyore fiça háitam buli monore buzái faritam. Ehón to manúic bec óiyum buli hoór, tar baade yó añárare kafer ókkole dostorhánar hána céc goríbo, fan céc goríbo hoódde buzí no farir." En hoiyóre mone mone sual goríbo de tolla Allar nobiye suale mukoddaror juab dedde, "Bal antum kathirun" hoónor baade sáhaba keram ókkolor dile dile sual aiccé de, sual íbar juab dedde. Allar nobiye formadde, "Walakinnakum guthaun ka guthais sail." Manúic bec óiba de asé, kintu dholor fezar moto óiba. Ó Ruáingga báiyain, zodi halor agar óiyo de óile buzí fariban, añárar Cáf Bazaror elakar Mondur Harim maze Cáf Bazaror elakar óile buzí fariban. Cátkinna fara asé, Garot Bila asé, Renunga asé, Cáf Bazar, Boddaijja, Cóñdaijja asé de. Ikkar manúic óiyo de óile otometik buzí fariban. Hádisor mofhum buzíte onorattún beci cohóz óibo. Añárar baf ókkol, añárar sasa ókkol Boddaijjar maze bañc háitto zaito de. Boddaijjar maze udinor thaimor maze za kessú bañc háçito. Bañc háçi baade bañcor againna bañcor gujjali, gasor againna gasor gujjali. Iín fata uta fori baade zettót maze uiye háiyore zulzulla gorí feli. Notun notun zettót maze baira lamowa, baira lamile mottor musolmanor jomaat ól zedin feza asé bekkín dudaiyore, furmar hal bái bekkín ororaiyore Allar hukum lamiya zaito. Musolmanor jomaat ól notun notun bari salame dóli, furmar halor maze, añárar thaimor maze dekilam, feza ókkol ena aiyé de fani dahá no za fán feza aiyé. Musolmanor jomaat ól, hosíntun zodi batac bad dóile añárar Cátkinna faijjaiye 1 gónda cómot bad dóile fura bosór kura fode edik gindar ekkuwari dóri felaito. Fosíntun batac bad dóile fuddaikka hozai fela bái feza inore. Fuddakottún batac bad dóile fosín daikka hozai feli. Ze cómot maze batac bái, ze cómot maze boiyar ba, e cómot maze fezaye en hoi no fare de, añáre kiyólla fosíntun batac bái fummikka loi zargoi. Fummikka loi zargoi de óile fuddakor maincé dóri felaibo. Fuddakottún batac bad dóile, fosím mikka loi zar dóile, fosím mikkar maincé añárare dóri felaibo. Añárare kiyólla eçaikka de eçaikka loi zargoi de. Fani uottún nisor mikka liyai de, fani loiyore kes goribar tarattún pawar nai. Feza inottún fani loiyore kes goribar pawar nai. Batacor loiyore kes goribar pawar nai. Allar nobiye hoódde dholor feza zen niki halottún baci aiyé dóile, onor batac baile batacor loi onor kes goribálla mouka nai. Endilla onor faniye loi zargoi dóile fanir loiyore kes goribar mouka nai. Allar nobiye buzaito saádde, ó sahaba keram ókkol, tuáñra manúic bec óiba de asá, dholor fezar moto óiba, tar mani imandar bec óiba de asá, dholor fezar moto óiba. Dholor fezar moto zen niki tuáñrare ek decottún arek decot loi zadde óile bisar dibar moto mouka nai. Ó Ruáingga báiyain, hás gorí murubbi dóronor zetará asó, ónora beci gorí buzí faribán. Nagamát dadai hoil, uggúa dadai hoil, ebar ommaide Arkanottún daiyóre Bangladec ommaide ailam. Abar Bangladecot sorkare zettómmaide duñrai dilo, abar Arkan ommaide soli gilam mui, musolmanor jamaat ól. Yar baade abar Butaingar dadai ói bóli, Butaingar dadai maide Bangladecor maide abar fargarai dilo. Abar Bangla sorkare zettómmaide Bormat fargarai di abar soli gilam. Yar baade 92 dadai giyé goi, óite óite 2012 maide kessú manúic dai giyé goi. Yar baade finally 2017 maide añárare Borma sorkare ekkuare kusaiyóre Arkanottún Bangladecor maide kemfawala banai felailo, rifuzi banai felailo. Ehón zodi Borma sorkaror zodi Bangla sorkar loi deal goríyóre zodi brush fire goródde óile, drone drone añárar zodi 47 bebohar goródde óile, Ruáingga ókkol rifuzi kemfor maide honókiya táibar mouka nái. Añárattún ehón ehón abar Arkanor maide Borma sorkare ze kanun bañdé, kanun bañdíyore zagói foribó. Buzá giyé tóile añárare yó Allar nobiye hoiyé fandolor feñsar moto gorír. Ekbar Arkanottún aniyóre Bangladecor maide rakí, abar Bangla sorkare duñraiyóre Arkan decor maide loi zai. Musolmanor jamaat ókkole, hísabe Allar nobiye ze hoiyé, "ولكنكم غثاء كغثاء السيل." Manúic bec óiba, kintu házor manúic no óiba. Manúic bec óiba de asé dholor feñsar moto óiba. Ó Ruáingga báiyain, Arkanottún añára hijrot gorí aiyídde somot maide, Arkanor maide, Mondur, Mondum Runer maide, yar baade onor Busidong harir maide, Rasidongor maide onora lela gorí sai faribán, research gorí sai faribán, Arkan iyanor maide onor Mogottún bari 99% Musolman bec accíl. Tar baade yó añárare endilla kusai Bangladecot fathai diyé de, Allah naraz óiye de tolla. Allah naraz óiye de tolla, musolmanor jamaat ókkol. Ei hísabe tóile nobiye hoiyé de, "ولكنكم غثاء كغثاء السيل." Tuáñra dholor feñsar moto óiba, dholor feñsattún zeén niki power no táke, endilla tuáñrattúno power no táibo. Allar nobiye hoódde dur loiyóre céc no óibo. Tuáñralla bóli aró gozob asé. Allar nobi yar baade formadde, "ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم." Allar nobiye formadde, tuáñrar ducmon ókkol táibo de, imandar ókkolor ducmon táibo de, ducmon ókkolor kolbor maide ekkán rub asé, rub hoóde haibot asé. Haibot yián bóle Allah pak Porwardegar alom musolmanor ducmon ókkolor kolbottún bóle ekebare bair gorí felaibo. Musolmanor jamaat ókkol, Arkani Ruáingga báiyain, gom gorí buzíballa cesta goríban. Arkanor maide accílam de somot maide musolmanor rub kafer ókkolor dilor maide accíl né náki kafer ókkolor rub musolmanor dilor maide accíl, hon sai? Rub buzón né? No mati, rub no buzón malla. Haibot buzón né? Añí onorare uggwá mesal dile buzí faribán. Añárar Arkanor maide ekkán madrasa accíl, ziyánor nam Ahammodiya madrasa, ziyánore Fór Moloi Safor madrasa hoilé bekkúne sine. Fór Moloi Safor madrasar maide uggwá mufti sáb accíl, Mufti Siddik sáheb, ehóno asé. Hoçé, théng háli asé, ehóno asé. Mufti Siddik sáheb honódin honó fuaindór loi maitte den dilla sóge no deilam. Honó fuaindór uggwá bari maijjé den sóge no deilam. Itihásor maide nai honó fuaindóre maijjé den dilla. Yar baade honó ustad ókkol loi úziyóre no mate. Fura bosór zagói de baze ustad ókkol mufti sáhebor loi matibálla mouka no fai. Mufti sáhebe honikare no mare, mufti sáhebe honókiyare no getgeçai. Tar baade yó mufti sáheb onor madrasar gate bai gólibar sáte sáte fuaindór gá fuain luwai zagói, ustad ólor gá ustad kamrar maide luwai zagói. Kiyá? No mari, no getgeça. Tar baade yó kiyá bekkún luwai zagói? No mari, no getgeçai. Dholla de, íinore hoó de rub. Yíanore ki hoó? Arobir maide íbare mahabatun hoó. Íbare rub hoó. Musolmanor jamaat ól, kafer ókkolor dilor maide musolmanor fokkóttu ekkán rub accíl. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor zamanat Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu musolmani saippa, ibá uggwá Allar nobir boro sahabi. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ze cómot maze hókumot gorér, ze cómot maze holifagiri gorér, e cómot maze bóle musolmanor jamator uggwá kaferi Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure maribálla kontrek loiye bóle bái. Hare maribálla? Umar rodiyallahu taala anhure maribálla bóli, zettót maze geit báigolor goi, daruwarottún fusar gorédde, añí Umar rodiyallahu taala anhur loi hotá hoibálla bóli sair. Bútore toluwar golai loiyóre góille de cómot maze, hóde añárar lidar Umar rodiyallahu taala anhu círi ítan di gúm zair de ibá. En zettót maze hoilo, kafer ibá bóle zaiyóre dhakottún Umar rodiyallahu taala anhu gúmot maze cehera dekibar sáte sáte bóle hátottún toluwar zori giyé goi. Umore maijjé né? No mato, Umore maijjé né hono? Sokudda no faga, deikké de bana toluwar zori giyé goi. Ei yiánor nam óilde rub. Endilla ekkán musolmanor fokkottún kafer ókkolor dilor maze rub golai diya accíl. Allar nobiye formadde, Allah bóle kafer ókkolor dilottún rub fán bair gorí felaiyóre, musolmanor ducmon ókkolorottún kolobottún rub fán bair gorí felaiyóre, ekzon kafer bóle cót cót musolmanore kontrol goríbo. Goijjé né? No mate. Arkanottún dai decór maze kafer ókkol beci accíl, duñrat diya náki musolman beci? No mate ká hoidde? Musolman beci de hoidde. 500 kafere onor guli dahái de, guli maijjé de. Faijja thíya ekkuare neilai aigiyói de no na. Allar nobiye hoódde, "ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم." Tuáñrar ducmon ókkolor kolobottún rub bair gorí felaibo. Ekzon kafere cót cót musolmanore kontrol goríbo. Nauzubillah, hono bái. Ín óiye de hoidde, kiyór maze? Arkanor maze óiye de, ya hoó né, tinnán. Ek nomboror maze añárare dostorhánar hána céc goré, fán céc goijjé. Dui nomboror maze dholor feñzar moto aijjó gorér. Tin nomboror maze onor kafer ókkol, ducmon ókkol zetará asé, tarár dilottún rub bair gorí felai, musolman ókkolore onor hái cutútto no goré, tinnán. Sair nomboror maze Allar nobiye formadde, "وليقذفن الله في قلوبكم الوهن." Allar nobiye formadde, tuáñrar kolobor maze ekkán wahan dhali diya zaibo. Ki dhali diya zaibo bóle? Wahan dhali diya zaibo. Sáhaba keram ókkole wahan háre hoó no buzé. قيل يا رسول الله، يا رسول الله، ما الوهن؟ Wahan háre hoó no sinilam. Allar nobiye formadde, ó sáhaba keram ókkol, gom gorí fúni raiban. Wahan hoóde حب الدنيا وكراهية الموت. Wahan hoóde diyan jinis bóle, ek nomboror maze duniyar muhabbot, dui nomboror maze moronore nafosondo gorá, diyan jinisor nam wahan. Ehón onora risarc gorí zon zai dóri, añárar Ruáingga ókkolor bútottún, Ruáingga ókkolor dilor maze, Ruáingga ókkolor demagor maze duniyar muhabbot ekka ekka dhúkke né náki beci dhúkke hon zai. Yar baade moronore nafosondo gorani añárar Ruáingga ókkolottún beci dhúki giyé goi. Musolmanor jomatot zeéne fare éne onor Ruáingga ókkolottún decólla hono fikir nai. Onor endilla kemfor maze zeddúr fare eddúr sombotti zuraibálla cesta gorát asé. Yar baade moronore beci nafosondo gore hono zagar maze. Onor endilla zuddo goitto zaito hoódde hono kiya toiyar no. Toiyar ne? Musolmanor jamaatol tole duniyar muhabbot beci dhúki giyé goi. Yar baade añí de onottún moronore beci boi lage, moronore beci dhor lage. Musolmanor jamaatol tole añára risarc gorí sailam de. Ehón Ruáingga ókkol zetará asé, tarare ehón Arkanor maze ze somosto Ruáingga ókkol táiye goi, tarare dostorhánar hána céc gore, fán céc gorer. Yar baade añí de onore dholor feñzar moto gorí loi, yar baade kafer ókkolor dilottún Borottú ruh Allah bair gorí felailó. Yar baade zaiyóre añárattún wahan dhúki giyé goi. Duniyair muhábbot ar moitto no sa, moronor bói dilor maze dhúki giyé goi. Ei somosto musibot inottún zodi añárattún bair óito mone sá de óile, Allah pak Porwardegare Alom duwa tablet dahái diye, tablet dunuwa hái de óile Allah bair gorí felaibó. Allah dahái didde duwa tablet zodi honókiya hái faijje de óile, Allah formadde, e somosto za musibotot asó, bekkínottún añí bair gorí dim. Allah fare né ki no fare? Allah fare né ki no fare? Ehón añí onorattún ekkán hotá fusár gorí. Añára Ruáingga ókkolottún tinnán jinis zoruri. Hoán jinis zoruri? No mato, hoán jinis? Ruáingga ókkolor bútore manúic tin dhoilla asé. Ho dhoilla asé? Tin dhoilla. Ek nombor or maze kessú Ruáingga ókkol asé de, tin dhoilla maincé tinnán jinis tuáñr Allah hoódde tin jinis diyum, tablet duwa há foribó. Howa há foribó bóle? Duwa tablet há foribó. Allah keéngorí hoiyé soó na, Ruáingga ókkolor bútottún tin dhoilla manúic, kessú manúic asé de activist bonibálla sar, sar né náki no sar? Kessú manúic asé de leader bonibálla sar, zimmadari loibálla sar, fikir gorédde Arkanor maze zaiyóre, kuekrumu, añárar musolman bonibálla, thaimmu, añárar musolman bonibálla, nemremu, musolman bonibálla, buzi, añárar musolman bonibálla, thaimmu, añárar musolman bonibálla, yahá tok ke raza uddá Arkanor maze musolman óibolla fikir gorér né náki no gorér? No mata ká hoódde, fikir gorér né náki no gorér? Ibá uggwá fathi. Itará óilde activist bonito sádde, zimmadari tuadde, leaderi tuadde uggwá fathi asé. Ibá uggwá fathi. Dui nombor fathi, zetará dini Islamore prosar goittó sar, dini Islamore prosar goittó sar de fathi uggwá asé. Ibá óilde honnúa? Alem ulama, Arkanor maze zaiyóre, añára madares, masajed, makateb, onor, inore kayem gorí faribálla buliyóre, Ruáingga ókkolor bútore alem ulamaye fikir gorédde, Arkanot zaiyóre zate qala Allah, qala Rosulor awaz bulond goríbálla, yar baade zaiyóre onor i'laye kalimatillah, Allar kolimare bulond goríbálla, Allar kolimar awazore chorcha goríbálla, alem ulama fikirot asé. Yá ho fathi? No mata ká? Ho fathi? Dui fathi. Tin nombor fathi ar kessú manúic asé, elóm nai, activist tuain no farer, elóm nai, leaderi tuain no farer, abar dini elóm nai, onor madrasa gorí no farer, mosjidor imamoti gorí no faribó. Itará keén gorér? Itará sádde Arkanor maze zaiyóre, ek farattún arek farar maze zaibálla thókan zarai gilde, onor Rengun zai no faijjíl de, Rengun zai faitto sar. Yar baade ek farattún arek farat zaito mone hoile, thókan za sára zai fare de endilla bebosta goríbálla sar. Yar baade bidecót zaito mone hoile, oinno decittar moto passport banaiyóre, onor bidecót zai faribálla cesta gorér. Tóile endilla goríyóre zodi añárattún zaito mone sádde óile, tinnúa fathíye tinnán jinis tuadde, ek nombor fathi leaderi tuadde, Allah hoódde leaderi diyum, thík asé. Dui nombor fathi zetará din Islam prosar goittó sar, taráre hoódde Allah din Islam prosar goríbálla mouka gorí diyum, thík asé. Tin nombor fathi zetará ikká duikká decór maze honó bói sára naingan sal óiyore ikká duikká zai fare de, onor feçe báte sole de manúic zetará asé, taráre yó honó bói sára ikká duikká zaibálla bebosta gorí dibo Allah hoódde, duwa tablet há foribó. Duwa tablet bóle? Duwa tablet. Allah pak Porwardegar Alom Suraye Nuror 55 nombor ayator maze formadde, esposto bácaye hoói dedde, Allah formadde, "وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات." Diyan. Ek nombor or maze Allah formadde, "وعد الله الذين آمنوا." Allah pak Porwardegar Alom wada goijjé de bóle ó somosto manúic ókkol loiyóre, ze somosto manúic ókkole bóle iman ainné, imanor tokaza mutabek amol goijjé. آمنوا وعملوا الصالحات. Dui nombor corto. Ek nombor or maze iman anibo, dui nombor or maze imane sát den dilla amol goribo. Hoóne e hotá? No mato wa? Hoón, diyan, abar fonsai dile. Ek nombor iman anibo, ek nombor ki anibo bóle? Iman anibo. Dui nombor or maze imane sát den dilla amol goribo. E diyan jinis zodi gori faijje de óile, Allah hoódde, "ليستخلفنهم." Niccoi, niccoi, Arobi biyakoron mutabek, curuttún lam ani, cécottún nune takid anile, lame takid Ba nune taakid, en hoó mizanor fuainde. Lame taakid, ba nune taakid. Yáni lame taakid loi, nune taakid loi aníle hotá yíanor moidde honó cóndo no táke. Ene to Allar kalamor moidde honó cóndo nái. Tobe tarfore yó onor ummot bonda ókkolóttun cóndo no tákibolla, bonda, ene muhátob saiyóre hotá hoó za. No mate, muhátob saiyóre kalamor háiyot bodoli diya za. Muhátob saiyóre. No buzó ba? Aññí zodi eddúror maze zaiyóre, onor Amerikar maze zetará Rohingya báca no zane, ítarare zodi aññí Rohingya bácat boyan gorí dile háribo na? No mate ká? Háribo na? No háribo. Ére Ingrazit hoó foribó hotá. Yá yó Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam muhátob saiyóre, fúnoinna saiyóre hotár háiyot félai félai dile gome saliri. Sáhaba keram ólor bútottun uggúa gucthí asé de, ítara bóle alif lamor zagar maze alif mim bebohár goré. Alhamdu en no hoó, ki hoó? Amhamdu en hoó ítara. Al, alor zagat ki hoó? Am en hoó. Alif lamor zagat alif mim bebohár goré. Ene sáhaba keram ókkolór bútore fathi baiyóre bóle Allar nobir hañsé aiyóre fusár gorédde, "Ya Rosulallah, aminal birri am siyamu fim safar?" Hoiló de yá. Ibá asól mazé hoó foittó de, "Aminal birri as siyamu fis safar", en hoó foittó. Sáhaba keram ólor bútottun hodún aiyóre Allar nobire hoódde, "Aminal birri, al birri, am birri" hoiló yá. "Am siyamu", as siyamur zagat am siyamu hoiló. Fim safar, fis safaror maze fim safar hoiló. En hoiyé de Allar nobi to alif lamor zagat alif lam bebohár goré. Te Allar nobittún keén hoi juab don accíl? "Laisa minal birri as siyamu fis safar", en hon accíl. En no hoó. Uitará zettót maze alif lamor zagat alif mim bebohár goré, Allar nobiye hoódde ki, "Laisa minal birri am siyamu fim safar." Nobi otoso alif lamor zagat alif lam bebohár gorówa, tar bawujud yó muhátobe no buzibó de tolla, ítara alif lamor zagat alif lam bebohár goríle no buzibó de, alif lamor zagat alif mim bebohár gorí Allar nobiye juab dedde, "Laisa minal birri am siyamu fim safar." Ei hísafe muhátobor mikká saiyóre Allaye cúruttú lam aní cécottú nun aní buzáito saádde. Ar noóile Allar hotát honó ki nái, cóndo nái. Allah hoódde, tuáñrare aññí tinnán jiníc diyum, tin fáthire. Ki ki? Allah pak Porwardegare Alom ek nomboror maze formadde, "Layastakhlifannahum fil ardi." Aññí zominor maze tuáñrare hámaha hámaha hólifa banaiyum. Hámaha hámaha ki banaibó bóle? Hólifa banaibó. Hólifa mani añárar bácat hoilé lidar banaibó. Ki banaibó bóle? Lidar banaibó. Allar nobi, Allah formadde, "Layastakhlifannahum fil ardi." Hámaha hámaha tuáñrare hólifa banaiyum. Abar arekkán hotá, toó biccác no zaibó bóli Allah areggúa mesal di hoór. Hoóde, "Kamastakhlafalladhina min qablihim." Zeén niki tuáñrar agor gúnore hólifa banailam. No mato ba. Ehónor thaimor maze zodi hoódde óile, ehón Ruáingga ókkolor ayat ibá buzáito saidde óile, ehónor age zetará hólifa boinnil, zemon Allah pak Porwardegare Alome Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhure hólifa banaiyé né náki no bana? No mate ká? Lidar banaiyé né náki no bana? Yar baade Umar rodiyallahu taala anhure fura ordek duniyar hólifa banaiyé né náki no bana? Lidar banaiyé né náki no bana? Yar baade Usman Goni rodiyallahu taala anhure lidar banai deháiye, Ali karramallahu wajhahure lidar banai deháiye, Muawiya rodiyallahu taala anhure lidar banai deháiye. Allah formadde, "Kamastakhlafalladhina min qablihim." Tuáñrar agor gúnore zeén gorí hólifa banailam, zeén gorí lidar banailam, zeén gorí activist banailam, endilla gorí tuáñrareo banaiyum. Tuáñra iman aníba, imanor takaza mutabek amol goríba. Subhanallah, hono bái. Ei hísafe lidar añára Ruáingga ókkol zetará bointo sar, aññí age hotá céc gorí, ekkán failam. Dui nomboror maze Allah formadde, "Walayumakkinanna lahum dinahumulladhirtada lahum." Aññí baiththá gorí torjoma goillé, tuáñralla bóli eén ekkán dinore, eén ekkán dormore prosar goríbolla mouka gorí diyum, ze dormogán loiyóre taráiyo razi, Allayo razi bóle. Subhanallah, hono bái. Tóile Allayo razi, onor dormo falon goróinnayo razi. Endilla dormo tuáñra sailé hon dormo? No mate ká? Dhoóñr gorí hoó na. Islam dormo. Islam dormo ze dormor loi Allayo razi, Islam dormo falon goróinnayo razi. Endilla ekkán dormo prosar goríbolla mouka gorí dibo hoódde. Ei hísafe alem ulamaye juab faiyé. Prosar goríbolla Arkanot zai madares, masajid, makatab, marakes goríbolla Allah hoódde mouka gorí diyum. Age hoói de amol ín gorá foribó. Yar baade tin nombor gun zetará feçe báte solóinna asé, ikká dukká, onor sádin bábe zai no farer, azadir sáte zai no farer, Allah taráre hoódde, "وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا." Zetará onor elakar maze lorasora gorí no farer, thokon zasara lori sori no farer, dec bidece zaite saile zai no farer, Allah formadde, añí tuáñrar dhorore amon di bodoli diyum. Subhanallah, hono bái. Ei hísabe tini party juab faiyé né naki no fa? Ebar aiyón sai, ebar ekkán research gorón. Arkanor zominor maze añára Ruáingga ólor bútottun zetará leçari tuar leçari faiyé né? Mato na? Kinna mato de manúic hoddún? Arkanot zetará leçari tuar already otóba tuaiyé, tará leçari faiyé né zo? No fa. Yar baade Arkanor maze añára ehón madarasa ókkol goríbolla, qala Allah, qala Rosulor awaz bulondo goríbolla saidde alem ulama faiyé né? Gorí faijjí né? No fari. Tin nombor or maze Arkanot zaiyóre sádin bábe feçe báte solafira goittó saádde ítara am sádharon manúic, tará yó gorí faijjé né? No fare. Allah dibo hoiyé né? No mato wa? Allah dibo hoiyé né? Cúde dibo hoiyé de naki takid gorí hoiyé? Dibo hoiyé. Dibo hoi baade yó añára no faidde haron nan ki? Haron óilde Allah formadde, iman ainno thík asé, imane saádde endilla amol no goródde tolla, niccói niccói tuáñra jiníc ín no faiba. Faiba hoóñtte tuáñrar amol thík óiye de óile, oboicói Allah dibo hoiyé de yían dibo. Ó Ruáingga báiyain ókkol, añárattún zodi Arkanor zominor maze zaiyóre leçar bointo mone hoódde óile, razagiri añárar átot ainto mone saádde óile, thaimo añárar fokkóttu bointo mone saádde óile, kuekrumo añárar fokkóttu bointo mone saádde óile, onor Arkanor rajotto añárar Ruáinggar átot ainto mone saádde óile, añárattún zodi Arkanor maze madares, makateb, masajed, marakes kaim goittó mone saádde óile, Arkanor maze hono fikir sára, hono dhor sára zodi agagura Arkan za a gorí faitto mone hoódde óile, Allar hotá mutabek hono sondo nai, imanor tokaza mutabek amol gora foribó. Ó báiyain, añára imandar buli hoi, ene dabi gorídde thík asé, kintu imandar óileyo, imandar de asá, imane saádde endilla amol no gorídde tolla, imane saádde suri no goríbolla, añára suri gora bad di no fari aijjó, thík né bethík hoón? Añára suri gorí, suri gora bad di faijjí né? No mata ká, suri gora bad di faijjí né? Onorá eçé kemp 7 or maze no goró falla, añárar ikká gorí. Keén? Sular gín suri gorí loi zagói de. Loi za né naki no loi za? No mato wa? Añár salor uottún e bosór ekkán nigiyé sular. Añár góror salor uottún sular loi giyé de. Ei hísabe sur gora bad di no fari. Yar baade nomaz fora dóri no fari, aijjó nomaz fora cúru gorí no fari. Yar baade zaiyóre añárar Ruáingga ókkolor bútottún hoto dhoilla amol ókkol no gorídde no gorír, kintu ziyán asól amol, ziyán ek nombor amol, yían nan no gorídde, yíanor nam óilde jihad. Yíanor nam ki? No mata ká? Imanor tokaza mutabek amol goran, yíar bútore jihad asé né naki nai? Asé. Tobe ekkán hotá óilde, jihad goríbar age, mujahed bonibar age, corto óilde ki, age imane saádde baki amol zin wokti touror uore gora fore, ín age gora foribó. Mesal, honó uggwá mujahed zodi mujahed boinné nomaz no fore, ham óibo né? No mata ká? Óibo né? Dolil, Allah pak porwardegar alome formadde, "يا أيها الذين آمنوا", ó iman ainno de manúic ókkol, "هل أدلكم", tuáñrare añí ki rasta daháiyum né, "على تجارة", en ekkán bebsar mikká, "تنجيكم", ziyáne tuáñrare basai raikbó, "من عذاب أليم", dordonak azabottún. Bebsa ín ki? Allah formadde, "تؤمنون بالله", ek nombor or maze tuáñrattún iman ana foribó, age imandarore dhak mari, abar iman ainto hoón mani, iman nakes asé de óile imanore age kamel gora foribó. Yar baade, "وتجاهدون في سبيل الله", Allah formadde, age imanore kamel gorí baade, "وتجاهدون في سبيل الله", Allar rastar maze ki goron? Jihad goron. Ebar aiyón tóile, mujahed bonibar age corto ki? Imane saádde endilla amol goróinna bana foribó. Imane saádde endilla amol goróinna bana foribó. Ó báiyain, zetará mujahed boinná otóba bointo sar, tará honókiyóre thík gorídde no. Kuranor hotáttun buzá zadde, age amel bana foribó. Añár sul haçar maze zodi sunnoti torika no aiyé de óile, añár solafirar maze zodi sunnoti torika no aiyé de óile, añár koul felottún zodi musolmani no zorer de óile, añí mujahed boinní buli hoiyóre nomaz no foridde óile, suri gorat tákidde óile, onor Islamor birudde solat tákidde óile, házar házar, lokkó lokkó, kuthi kuthi mujahéd boni faribán de, Arkan azad goríbar mouka Allah no dibo honodin, thík né bethík hoón? Etolla agottún iman kamel gora foribó. Iman zodi kamel gorí faijjó de óile, yar baade zaiyóre mujahéd ówa foribó. Tar mani añárattún age ki ówa foribó? Nizoré nize thík gora foribó. Nizoré nize thík goronor baade añárattún onor jihadi ze ekkán torika asé, Arkanoré dohól gorani ze ekkán torika asé, yíanoré añárattún anjam diya foribó. Yar baade Allah zeén wada goijjé, zetarare lidar bointo sar, tarare lidar banai dibo, zetarare madrasar maiddome din Islam kayem goitto sar, tarare mouka gorí dibo, zetara decór maze onor ki hoó de, onor free bábe solto sar, taralla yó onor amon kayem gorí dibo. Añárattún kintu imane sát den dilla amol gorí za foribó, thík né hoón? Etolla bóliyore, incállah, aziyattún loti añí ekkán hotá onorar hañsé rakí zaiyum de, yían óilde, imane za goittó hoór goríbolla, imane za saitto hoór sáribolla, aziyattún loti hon hon bái toiyar así, incállah? Allah añára beggúnoré kobul gorí louk, amin hoón. Ei hísafe imane sát den dilla ín goríyum, imane saitto hoódde ínoré sári diyum. Eén gorí fura Ruáingga ek mac amol goittó hoón. Ek macor bútore incállah Arkan azad goríbar Allah mouka gorí dibo. Allah ziín ziín dibo hoiyé, ín oboicco di dibo. Ar noóile endilla musibotor maze añárare more foijjonto rakíbo. Allah pak Porwardegar alome añára fottek zonoré imanor takaza mutabek amol goríyore, onor imanor takaza mutabek amol ólor bútottún za age gora fore, ín goríyore, jihadi foriza ze ekkán asé, yíanoré anjam di fariyore, yíanor maiddome Arkanor maze azadir bouta loiyore, ze somosto añárar gulami asé, ínoré dur gorí, Arkanot zaiyore, i'laye kalimatillah, yar baade masajid, madaras, marakez, makateb, ínoré kayem goríyore, oinno oinno decittar moto azadi hásil gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة